burá fura óiyore honóddin mori fuçiyore de asé hín sír ói zaibói, yían de asé eddin no eddin de asé ki ói zaibói? Ek haiya ói zaibói. Mani añárar jinis añárattún keliyar ói zaibói eddin no eddin. Añárar decóttu one maincé decólla hone gorér haz. Tar baade de asé nizor feçolla hone gorér, yían de asé keliyar bái uçí zaibói ekkán olfo kissú din, ar di ek bosór óite óite yá bout age de asé, bout kissú accíl. Yá de asé, bout Allah dile ki óiye. Mane, toi ezzone ezzone galali goráttun aró nizor ham dahái, nizor kuwot dahái, nizor de asé, solluk dahái, sollukor bútore zibá golibó gái, íba no golodde íba loi ar matamati yó no goró. Tar baade thanathani yó no goró. Zibá tuáñrar gurufór mazé aiyóre sollukor fuañti soler, íba solo. Aijja dui zon aile hailla fañs zon aibó, ekka ekka, ekka ekka ki añárar koumottú de asé elómor ki bicí komzur. Beca bicí komzur. Kiyólla añára de asé zibon, añárar zibon giyé de asé hotá añçai añçai. Itar hotá uitar, hítar hotá uitar, yían uá, buijjó né? Toi hone haz gorér de yían, decólla sóiyi haz hone gorér. Decólla haz no gorér de hone. Yían de asé beggúne dekér, asté asté de asé, decólla zibáye, tuáñr hókolla zibáye gorér, híkka, híkka zori zogói. Ziyán naki tuáñrattú hók lage, hókor dóilla lager, híkka zori zogói, híkka bicí ói zogói, híkka óite, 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 one de asé honó eddin, yían ki ói zaibói, keliyar ói zaibói. No yagin bad fori zaibói. Íinoré honó ar galagali, rakaraki gorí honó laf nái, ítalle matibár loi honó dorkar nái. No buzó? Toi haliya de asé dehór, fúnila failla. Ar zibá Zamtoli né, añára Mundúr Zamtoli hoódde, Zamtolir Abdul Háfez hoilé falla mastor. 200 boska sona diyó. No buzó? Toi ar zone ar hodún héng gorí gorí añárattú íba hámaká dhoóñr gorá foribó. Íba dhoóñr gorá foribó. Kiyá, zobinor bútoror íba dhoóñr gorá foribó de. Baár kulor íba no. Baár kule hóboroddar. Baár kulor haze añár honó faida no aibó, añár gudáiyo no aibó, añár mosóito no aibó, añár meçiyo no aibó. Baár kule zibá háñ baár bóli asé, íba loi honó ham no óibo bazi ól. Añár zobinor mazé hon asé, ítare bol diya foredde añárattú. Zeéne fari, aijja ítara 10 zon óiye diri, ar eddin añár fua uggúa zaiyóre 11 zon óibo. Eén goittí goittí, eén goittí goittí, baade asé Allah dile, decór zibá, íba añárattú dhoóñr gorá foredde, añárar zobinot zibá asé, íba cúñço óileó, guro óileó. Eçé ezzone de asé uggúa, Malaysia táke falla, sailé tailé Nepalor maincór surot, añci añciyére bicí fiyaçai fiyaçai hotá hoó. Añár hotá óilde, ítarattú bóle hédun manúic nái, hédun dana nái, e cei nái de, yían sóiyi kiyá nái, yían honó hóraf no hoór. Kiyólla nái de, añára agottú mojjut gorí, añára de asé, agottú de asé, duñijjílam de híin de asé, añárar zobanar mazé ziín duñijjílam, íin fanít fori giyói, fán fori giyói. Hazot no aiyé. Toi yá de asé, assá assá añára de asé, dhoóñr óiyum de eri. Zibá decór bútore zodi, decór meçir uore zodi zibá asé, íbare zodi añára zodi dhoóñr gorí fari, yían añárálla faida óibo. Íin azi no zaibó. Yían de asé, yían. Ar ekkán hotá, eçé kissú maincé Bangladecór mazé bóle sorkar boiyére. Endilla aññí onoráre ekkán udaháron di hotá hoói. Huzuror zobanar mazé uggúa Yuhúdi loi ar uggúa Musolman loiyére de asé ekkán kiyé kiyé dánor mesal ó de, hádisor mazé kiyé kiyé kuccól kitir mesal ó de. Toi hoóde huzurore bisar dil de. Toi bisaror mazé hoóde Yuhúdi ítare hoóde, ka faní bóle, fanír góthona yían. Hoóde tor sairó dhákottú bañdí tañdíyore, tottú zodi faní zodi bicí bec óile, ítare ukká gorí dicce ná hoiyí. Lamar hítare ukká diya no foribó né, en hoiyí. Toi huzure de asé ki hoiyé? Yían zettó huzure de asé yían báñgi diyé, uitarttú ki no? Iccá mozin no, Musolmannattú. Íte de asé zaiyóre hoódde, huzurore hoódde, aññí Musolman no né, añáre ekká bec diya no foribó né? Héen zettó hoiyé huzure hoódde, ebbere de asé, sairó dhákottú musol gorí bañdí di, tottú zodi raái no farer fán laile, itaré ki ukká gorí dicce ná. Forottú zaiyóre beén hoiyí. Ela híte de asé ki no, razi no óiyore, in hádisor mazé asé de fúinni, hoiyé de fúinni di diya no buzó. Zaiyóre hoçé diyói, Hozorot Umorore diyói bisar. Hozorot Umorore zettó bisar diyé, íte Hozorot Umore de asé haré diyé, notis, Yuhudire notis diyé. Notis diyére ar ó ma notis faiyére hondilla besara dhoradde. Kiyólla Hozorot Umore ókan nok kaçi félai. Toi yíanolla bóliyére de asé, íte dhore dhore de asé, bicí dhorai borai giyé. Zaiyére hoódde, ya Amirul Muminin, hoóde de asé, e bisar to yían hoóde ar hobar gorá foribó. Te yían hoiyóre firi saiyé de hone goijjé, hoóde Allar nobiye goijjé de bisar yían. Toi uitaré hoódde yían to hoóde Allar Rosul, Allar nobiye bisar goijjé bóle hoór, tui bisar kiyá, abbar kiyá bisar diyós gái? Musolmannare mataiyóre hoóde, hoóde bisar no hoóde. Ó, tiya, héen hoi. Tolowargán loi, holla loi félaiye. Yá yó ekkán hotá hoitó saidde, honnán, onoráre buzáito saidde yíana. Tuáñra añára 78-or mazé añára rifuzi táikkilám de manúic. Añárattú bocói óiye. Zodi Bangladecór jiuramane zodi hían añáráre héndilla duniyaire fúnaiyére zodi dito buli, yían hotá duniyaiye zane fán gorí, sóiye fán gorí diye de óito buli, yían asisi kuçor mazé hotá yían uçíto. Buzái farir né hotá ni? Hókkulún hotá uiththé hían uçíto hámaha. 78-or mazé endilla gorí dil. Jiura mane itará Moge no manedde, Bormaye no manedde, héen hoi hotágan uçíto. Ebbere Ruáingga zedún asó edúne song gorí hoi faribá de Bangladece tuáñralla kessú no goré de yían. Tuáñrare zaga diyé, tará thiañ aní bilding goijjé, tuáñrare eddók hábai ar eddók tará bilding goijjé, yían goijjé de, forottú zaiyóre fúcu fúcu gorí dhekka mari fargarai diyé de yían baade. Ar kessú goijjé de nái. Hámaha uçíto zodi ekkata zodi endilla lekíte bafe duniyaiye zane fán haz goittó, hámaha asisi kuçor mazé hotá uçíto. Te hétolla amar manúic bicí buzíballa cectha goró, decór bútore asó, baáre asó. Meérbani gorí aññí udaháron diyére hotán hoiyí de yían, e héndilla Hozorot Umoror ottór mazé zeén uiththíla, héndilla uçíto. Yían bisar falane goijjíl. No mane de en hoittú. No uçé zettót, meérbani gorí híin biccác gorí honó lam nái, thanathani gorí lam nái, zaga diyé de yían zotósto bicí óiye. Elada asé tuáñrar zu, tuáñra goríba de, agó no goré tuáñrar faida giya, tuáñralla honó hotá fisé goríbo de héen nái, meérbani gorí. Tuáñrar nizor theng meçir mazé lagai di nize tíyo. Meérbani gorí Nizor meçir mazé nize asár háiyere, fal dáiyere tíyo, eçé bútore ar honó zu nái. Hétolla decór bútoror mazé tuáñrar ziníc ziyón mazé diba, yíantu tuñí fofán goríyere, endilla fanít báci zoibán gorí nodiba. Endilla 40 bosór, 45 bosór zibá diyére, hoçé giyé goi tuai no fo mal, yó endilla ham ebbe no goijjó. Ebbere no goijjó. Tuáñr nati futi óile, tuáñr nati futi cúti óile, tuáñr foicá ibá zomot de ibá, tuáñr nati futiye fafán kucíc goró. Mosóit bañdíleó héçe goró, biris banailé héçe bañdó, tar baade asé ossoro zurailé héçe zuró, tar baade za gorá foré, héçe bútore goró, Allaye de asé tuáñrare cúzuk barbar no dibó. Zattáran diyé híanor uore tíaiyére, hían loi uçí zogói. Buzí faijjó buli acá gorír. E hotagán zodi faille de asé, sainalot mazé diyére, beggúne fúna fán goríyére, faille bála óibo e hotá ari. Añí to honó eddur bicí hotábattára no zaní. Toi buzí faijjó buli acá gorír. Tuáñr zobin keéngoillé faiba de yían. Yíanot zo. Zobin no faiba de yíanot no zaiyó. Tuáñr bíça tuñí keéngoillé faiba de. Tuáñr kalisar gudá keéngoillé faiba de. Bad de Allah dile áte dóri háitto. Yían goró. Ta añára hodún eçé bidecór mazé, giya citizen faiyé de hodún así. Ta añára no gilíyo. Kintu añára tuáñrare ekela félai no dir. Allaye zettáran diye abar, héttáran. Añára no gilí, yían añárar bafdadar zobin, ín añárar báiyain, añára musolman. No buzó? Añára hámaháye za fari, ta tuáñrar zobinor bútore diyum de añára bar kúle no diyum. Buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. De asé 10 tarík añí ziyán goijjí, híyanor 10 taríkor añár rezalt tezalt aigiyé goi. Añí de asé ela sármettú goillíyo, kurbainnálla añí bosór bosór zai, bosór bosór gorí, añár yían rezalt añár nizor átot ailé, toi añí hotá yían hoói di dibo. No buzó, Allah dile añár rezalt aiccé, añí faiyí, toi añáre de asé, Cek Burhán sábe bála gorí de asé añár rezalt fúnai diyé, añí faiyí. Te étalla muúmikká yó yían goríba de. Onorá yó beggún yíanolla amot dawot do. Galali no goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, guccá bezar no óiyo.